Hi, this is Ben Hello. Bautista. Your name, please? I'm Jeromil, You're from Roma, Italia. Katata. Hello and la. Inregreg mo, ti surat mo, kini ay ayatem. Kinitanak, pinidot mo sa kainlembeng. Kasla di mo amo anapasak met kayamen. Dagiti sikretom ket naamuak idaaminen. Apay akastoy ka nga agaya at dagayam ilimlimed mo kaniya. Nasakit nga angaw ti kaadam dito'y denag. Uray lala ilwenag itimet gayam kaunggam ada dapat patengem siya. Nim imbagay kung ano dyan napaspasa. Awan kumat pag ako mikumak ita. Maupay to'y nakem ko ilemengan kala kuman. Ngem na panunot ko ngay kan kapay iti may sa atyansa. Apay asyak ting napilim apasakdan. Iding tutayim pangpangrun na kaunay. Nasakit nga angaw ti kaadam dito'y denag. Lalain wen naklaeng di medgayam kaunggam ada dapat patengem siya. Lalain wen naklaeng di medgayam kaunggam ada dapat patengem siya. You have a great voice. Mm-hmm.